Үтүө киһидэн сыластабыллаах биир дойдулаахтарым, мэҥэ олохтоохторо. Томороон тохсунньу тымныыларга Кириһиэнньэ кэнниттэн Аҕа дойду Улуу сэриитин кыайан-хотон, сэрии кэннинээҕи олоҕу-дьаһаҕы чөлүгэр түһэрэр кэмнэргэ Тараҕай нэһилиэгэр тыа учууталын Андрей Васильевич уонна Василиса Петровна Бурнашовтар дьиэ кэргэттэригэр уол оҕо орто дойдуну баһылаары улахан үлэ көрсөөрү дьонун аатын ааттатаары аар-саарга дойдун сураҕардаары төлкөлөөх түөрэҕин түһэрэн кэлбитэ. Төрүт ууспут бэйэтин былыргы төрүтүн Эллэй Боотуртан саҕалаан уонна бэйэбит Орулаа Толкуй диэн төрүппүтүттэн халҕааммыт Тараҕай Бигэ диэн киһи бу тараҕайдары хаалаабыт, иилээбит киһи быһыытынан билэбит. Биһиги аймах дьон бэйэбит уртустар уустара диэн аатырабыт. Уртус аҕа ууһа диэн уустан сэрииттэн олорор дьоммут. Онон уһуннук киэҥник тэниппэккэ эрэ бу бэйэбит аҕабыт Андрей Васильевич Бурнашов диэн орто үөрэхтээх учуутал киһи. Кини отутус сыллартан учууталлаан баран олох хара өлүөр дылы учууталларын үлэлиирдибитэ. Кини аҕата биһэһэбит Молуһуок Баһылай диэн Василий Николаевич Бурнашов диэн оҕонньор үрдээх доруобай, үчүгэй доруобуйалаах улахан уҥуохтаах бэйэтин кыанар оҕонньор быһыытынан биллэр эбит этэ. 94 сааһыгар олох эдэр киһи курдук сэбэрэлээх өлбүтэ. Онтон Андрей Васильевичтан биһиги уон оҕобут, билин уон оҕобут диэн ааттанабыт. Андрей Васильевич сэрии кыттыылааҕа сэрииттэн кэлэн баран бастакы эргэни буолла мин ийэм уонна мин быраатым Ананий Андреевич диэн табаҕа учууталын ийэлэрэ мин икки саастаахпар быраатым биир саастааҕар өлбүтэ. Инньэ гынан бу Андрей Васильевич сэрииттэн кэлэн баран төрдүөн алта сыллаахха иккис кэргэнин Василиса Петровнаны кэргэн оҥостон ылбыта. Мин 1925 сыллаахы Торуй Наахара нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Төрөөбүт аҕам биэс саастаахпар өлбүтэ. Инньэ гынан ийэбинээн иккиэйэх сылдьыбыппыт. Түөрдүм сыллаахха сэттис кылааһы бүтэрэн баран Майаҕа үлэлии киирбитим. Арай уполнаркомзаах диэн тэрилтэ учуотчугунан. Онно 16 саастаах этим. Оҕурду ийэбинээн сылдьыбыппыт. Онтон кэнники оҕурду үлэлээн чырпы буҕаалтыра буолбутум. Туох да үөрэххэ үөрэммэтэҕим. Таах самоучка буоламмын ыттаҕым дии. Оннук уонна онтон кэнники чырпы буҕаалтыра буолбутум. Түөрдүн түөрт сыллаахха Наахара хилпот үлэлээбитим. Онтон миигин табаҕа хилпоту ыыппыттара. 45 сыллаахха Онно сылдьаммын Андрей Павлович Бурнаһыап диэн учууталы кытары билсибитим. Холбоспуппут, ыал буолбуппут. Маҥнайгы оҕобут Робер этэ. Кинини буолла аҕата ол уһаҕаны наһаа элбэх кинигэни ааҕар идэлээх киһи. Гранд капитан оҕолоро диэн кинигэни ааҕа сылдьар этэ. Онно ол Роберт диэн оҕо онно герой Кинигэ геройа ол аатын биэрбитэ. Инньэ гынан кини ырыабар аатырбыта. 1904 сыллаахха тохсунньу сүүрбэ күнүгэр Уола Мооругун роддомугар Роберт төрөөбүтэ. Мин кыра эрдэхпиттэн убайбын олус хайдара ытыктыы, убаастыы көрөр этим. Кини мин бэйэм эмиэ сүрдээх кыра баҕайы быһыылаах этим кыламман убайым хайдара кыра хатыҥыр баҕайы этэ. Оннук өйдүүбүн тоҕо диэтэххэ быраата Петя киниттэн быдан улахан көрүннээх баай этэ. Онно холоон көрдөхпүнэ убайым хадыр кыра хатыҥыр баай этэ. Уонна хадыр кыра даатым ханыахпар мин хаана дьэ хаҥата уох баайа кыыс этим уонна барыны бары осынын наблюдайдыы сылдьар идэлээх этим олин көрдөхпүнэ убайым барыга бары хадыр сыстаҕас баҕайы этэ. Биһигини балтыларын бырааттарын наар кэккэлэтэн баран наар саллаат оҥортуур этэ. Ити кыра бырааппыт мин өйдүүрбүнэн Андрей Чусов диэн ааттаах саллаат этэ. Дьэ Чусов солдат Чусов диэтэхтэринэ ол Андрей туран дьэ ону маны гынар буолар этэ, ону баатын Роберт дьайар этэ. Петялыын иккиэн. Уонна хаамай дьиибэргиирим мин билигин мин хаһан даҕаны урут истибэт этим биһи дьиэҕэ эрэ баар этэ. Ол холобура музыка холбуур этэ. Ити пластинканы холбоон баран маннык диэн ыйытар этэ. Бу музыкалист олорон киһи тугу ханыыгытый диир. Мин уһаҕана ол уончалаах кыыс улаханнык ону маны ханаабат буолан дьон наар скакалкалыы да барабын ханыыр этим. Наахайда мүччү көтөммүн скакалкалыы бардарбын диye курдук ханыылараны. Ону Убайбыт Петя иһин ону маны кэпсиир быһыылаата, кини улахан киһи быһыытынан. Мин тугу да сатаан кэпсээбэт этим. Роза, эдьиийбит Роза баар буоллаан, ол биһигиттэн эмиэ хайдах эрэ өйдөөх курдук этэ кини. Улахан баай куолаһынан тугу эрэ кэпсиир аҕай этэ. Төрдүс кылааска үөрэнэригэр Майаҕа хаахымакка күрэхтэһии буолбута. Ол Орион оҕолорун ортотугар оскуолалар онно күрэхтэһиэхтэрин иннинэ ити билигин суох буолбут эргэ оскуола уһун көрүдүөрүгэр стройдаппыттара. Онно хаамай кыра кини уһукка турбута. Ону судьуйа буолар учуутал тыл этэн баран тоҕо эрэ кинини уһуччу тутан маннык эппитэ. Ол хаамай уһукка турар кыра оҕо Роберт Бурнашов диэн. Кини төрдүскэ үөрэнэр, ол гынан баран бу оҕо сүрдээх талааннаах, буорахтаах иһигэр буорахтаах киһи диэн эппитин ону оҕонньор буолахта хэрэнэн оонньоорун диэн эппитигэр оҕолор бары ол кыра уолу эргиллэн көрө түспүттэрэ. Уол оҕото улаатан, бургунуйан көтөҕөн, оскуола боруогун үктээн билии кистэлэҥнэрин үөрэтээри аан бастаан Бырама, Наахара оскуолаларыгар, дьэ онтон төрөөбүт-үөскээбит Табаҕа аҕыс кылаастаах оскуолатыгар түөрт-биэс сыаналарга үөрэнэрэ. Оскуола үөрэнэр кэммитигэр эдэр сааспытыгар олус үчүгэй кэмҥэ биһи олорон ааспыт эбит, биһи оҕо ааспыт диэн. Ол хаҕан оттон сопхуостар да күүстээхтэр, дьон-сэргэ үлэ-хамнас күөстүү оргуйа турар кэмэ. Бииргэ үөрэммит табаарыстарыттан оттон саамай чугас табаарыһа доҕоро Степан Искрябин буолар этэ, Ураган Андреевич киэнэ. Уонна бу Павел Георгиевич Романов олох чугас табаарыһа бииргэ үлэлээбиттэрэ кэнники. Вот. Онуттан Ураган Андреевич бэйэтэ кинигэни алыс умсугуйан ааҕар киһи этэ. Манна кэлэригэр көрдөххө кини наһаа аккуратнай, киитэллээх сиэрэй этэ уонна кугастыҥы сымнаҕас баттахтаах көбүс көнө чүмэчи курдук кубаҕай дьүһүннээх хатыҥыр уол этэ. Быраатын кытта Бүөккэ диэнин бииргэ үөрэнэллэр этэ. Бүөккэтэ быдан киниттэн хайда эрэ көрүҥнээх этэ. Кини биһиэхэ кэлээт даҕаны оттон биһини кытта биир тылы булан бу атын сиртэн кэлбит оҕо эҥин диэн ким да кинини туората хайыы барбакка сразу коллективка киирбитэ. Уонна биһиэхэ улахан авторитетынан туһаммыта, тоҕо диэтэххэ кини үөрэҕин наһаа үчүгэй этэ. Хаһан даҕаны дьэ бэлэмнэммэтим, билбэппин диэн аккаастаабытын ыйыттахтарына өйдөөбөппүн, наар эппиэттиир, наар илиитин уунар. Дьэ биһиэхэ уопсайынан холобур буолбута. Үөрэҕэр таһыччы үчүгэй этэ. Ордук нуучча тылыгар, математикаҕа сөбүлээн дьарыктанар этэ. Оскуола биир бастыҥ үөрэнээччитэ этэ. Олимпиадаларга итиилээхтик кыттара. Уонна ону таһынан кини спорка эмиэ дьоҕурдаах этэ. Баскетболга уонна велоспорка оройуон таһымыгар, оннооҕор республика да таһымыгар киирэн күрэхтэһэ илдьибитэ. Үлэһит уонна организаторскай талааннаах этэ. Оччо холобур оҕолору үлэҕэ эҥин туохтуурга туруорарга субботниктарга оччолорго интернакка үлэ бөҕө 75 миэстэлээх интернакка олорбут бүдүйдээххэ. Онно то барытыгар туох организаторскай талаана бүтэйдээхтэн кинини саҕаламмыта диэн этэбин. Дойдубут алтуонун сылларыгар оскуоланы бүтэрэн, үрдүк үөрэххэ Саха государственнай университетыгар физико-математическай факультетын ситиһиилээхтик математик идэтин бүтэрэн, онтон Новосибирскай куоракка экономист идэтин ылан, 70 сыллар салҕаныыларыгар үлэтин Саха СССР статистикаҕа управлениетыгар эдэр специалист буолан үлэтин саҕалыыр. Ол сылдьан олоҕун аргыһын, доҕорун кытта билсиһэр. Саас апрелига билиһиннэрэ сатаабыттара биһитини. Мин кини билбэт буоллаам, кини мин билбэт. Ону буоллаҕына мин тугум двоюродной сестрам кини саҥаһын кытта бииргэ библиотека үлэлииллэр этэ. Ону буоллаҕына ол мин балтым буоллаҕына эһи наһаа сөп түбэһэҕит, онно интеллигентнэй баа киһи баар, стат управления үлэлиир экономистыыр. Эн эмиэ да серьезнайгын, давай дьэ туох-туохха ол саҥаһа конечно кинини кэргэн ыллара сатыыр буоллааччы. Кинилэргэ манна олорор. Ону буоллаҕына мин туох сөбүлэспэтэҕим оттон ээ тоҕо онтон буоллаҕына кинилэр ол билиэт ылбыттар этэ ол аана били Наталья Трапезникова концерыгар. Онно буоллаҕына мин ону билбэтэх буоллаам дии. Онтон библиотека кэлбиппэр иккиэн күлүс да күлүс буолбута эрэйдим. Аарааһа ол били уолларын аҕаларынналар быһылаах. Онтон билиэппин кистээн кээһэн бар, аа мин умнан кээсиппин диэбэр. Диэн мин бэйэм дьонтон билиэт ыламмын киирэммин атын миэстэ олорбутум. Онон били женихпин так и не узрела диэбит курдук көрбөтөҕүм. Аха. Ото кини көрбүтүн көрбөтөөтө көрбөтөөҕүм диир баар көрбүтэ буолуо. Ону билбэппин үчүгэйдик ол точнайын. Вот, онтон ол кэнниттэн буола, ол иннинэ буоллаҕына университекка били физмакка үөрэнэртаҕына мин онно туохха вольнослушателинэн нуучча тылыгар үөрэнэ сылдьыбытым. Ол онно буоллаҕына тугум одноклассникым Чемзанская Коля диэн уол баар этэ. Ол историческайга үөрэнэртэ, онно иккиэн залга бииргэ сылдьаллар эбит. Ким штангаҕа ол Коля сылдьар этэ, Роберт буоллаҕына боксаҕа. Аны буоллаҕына бу билсиһэллэр эбит, ону дьэ мин эйигин эмиэ ол Коля биир кыыһы кытта билиһиннэм одноклассницабын кытта биир да наһаа үчүгэй кыыс баар олоо диэн сөбүлүөн кинини эйигин диир. Онтон биһиэхэ этэр мин туохтарбын физмат уолаттарын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ну давай билсиэхайын диибин. Уонна так онтуйбут эмиэ буолбатаҕа ол билсибэтэхпит. Ол физмат көрүнэртаана. Ол 70 сылларга буоллааччы. 69 иһин аҕыс сылга буолар аскыт. Онтон буоллаҕына дьэ ол бэйэбит билсиһэбит уже. Мин как раз Пушкин библиотекатыгар сылдьан бараммын остановка турдахпытына кинилэр ол хаҕана саҥа стату управления туттулла турар эбит. Ол онно ол үлэлии сылдьар үс уолаттар ыйдьаллар. Ону били баар, ону мин билигин билбэппин точно хантан кимтэн ыйытыахпын. Ол баар көрбүтэ буолуо ол концерка. Ону көрдү даҕаны сразу миин батыһан бардылар автовокзалга. Мин онно дьаһаҥа бастакы сылбын ясли саакка Хатаска методистыр этим. Ону буоллаҕына ол баранна батыһан бараннар. Аны хаатар автобуспун куоттаран кээс минньиганан урут автобус күҥҥэ сэттэтэ эрэ сылдьар этэ. Билигин сүүрбэһэттэтэ сылдьар, урут сүүрбэһэттэтэ эрэ сылдьар этэ, хэттэн сыллааха. Ону буоллаҕына ол дьэ батыһан бардылар уонна ол автобуспун көрөн онно хомуйалаабытым хотя мин ааппын иҥэппэтэҕим. Ону ол онно мин дьэ тугу заметигымыппын я билин хаатаха. Ол чоттон били туох салайааччы буолара онно били биллэр этэ. Ол бу икки табаарыстарын салайа сылдьар этэ. Хотя киниттэн аҕа хаастаахтар этилэр. Ону кини рядовой экономист ки. Ону баллаан ол Гермоенов диэн киһини олаан ол киһи улахан 36-лаах билиһан олох кырдьаҕас киһи курдук. Ону ол миэхэ автовокзалга ордохпуна ыытан ааппын ыйыттарар игин. Чаһы ыйыттарар, ааппын ыйыттарар игин. Ону киһитэ олох үчүгэй олгун баарда кэлэ-кэлэ миин ыйытар. Ону ол мин ото эппэт буоллаам диэппэппин. Тугу мээнэ ол билбэт дьоннорбун кытта кэпсэтиэхпин гынан любезный бит чаһыны да этэбин, только ааппын эппэппин. Онтон олох настырына ыйыппытыгар Ларисабын диэтим. Ол иһин наар курутун күлүгүнэн миин Лариса диэн ааттыыр. Лариса, Лариса дии-дии обычно күллэҕинэн иһиэччи этэ. Вот. Онтон ол олох следователь олох үчүгэй. Ол тугу онтон биир билэр уолум кэлэн автобус кэллэ диэтэ уонна туох семинарга ырыттым дуйан диэн миигин. Ону мин как раз учуталлар дьиэлэрэ ол семинар буолбута для методистов уонна заведующих детских садов. Ол онно сылдьан баран иһэбин. Ону буоланна толаҕанна тубаар куорат да кыра ол мероприятие да аҕыйах буолан онон бэйэтэ вычисляет да. Ага. Детсадка звони гыммыт. Туоха звони гыммыт, уонна ол Гороноттон звоннубун Алексеев диэн инспекторбын диэбит. Ага, ону анкета толоробун диэн. Ага, ну туох заведующайгыт аатын аата тугун домашний аадырыһын уонна социальное положение холостой холостой буолбата. Саа, сааһын главное барытын оны билинни. Ону ол Татьяна Осиповна Васильева диэн воспитатель барытын деппит. не замужем, ага, сколько такого-то года, день рождения бартын этен, олох адреспын бартын берен, образование бартын этен. Ону Хасанер келбиппер миэтэ ой инспектор звонната. Ага, ең кытта кэпсэтэрим бут, ону Алексеев диэн грамотон. Оннук инспектор уаға биһиэхэ биһиэ иккире дошкольнай отделка. Ону буолла этте хуах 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 отто кычык ол ону онтон звони гынна. Эбеккенеттен звони гынна, онтон этте мин эмиэт не представить гынна Алексеев из ГУНО. Вас беспокоит инспектор Алексеев из ГУНО диэт. Ага, Клавдия Михайловна. Онтон мен эттим, а что, у нас нет такого инспектора, вы кто дед? Онтон күллэ раз. Онтон это Лариса дед, Клавдия Михайловна. Онтон мен хереддим сразу били киһи баһылаах диэн. Онтон сразу мен билет ыллым ага де туохха Ленаҕа Ханнеркиняҕа. Сразу же олох ухаживайдан барда. Вот отоннук ол биир эрэ билсибиппит. Оны биир ыйынан свайбалаабыппыт. То вот от судьбы не уйдешь. Эдэр специалист киэҥ билиилээҕин, тэрийээччи быһыытынан талааннааҕын бэлиэтии көрөннөр, 1973 сылтан 1984 сылга диэри үлэтигэр үрдэтэн Саха АССР Стат управлениетын отделын начальнигынан аныыллар. 1984-1989 сылларга Саха АССР сыанаҕа госкомитетин председателин солбуйааччынан, 1989-1992 сылларга Саха АССР Госпланын председателин солбуйааччытынан аныыллар. Роберт Андреевичтен биһиги оҕом биир сыллаахха билсиспиппит. Мин Москваҕа үөрэнэн эдэр экономист туоҕун аатын ыламмын кэлэн стат управления бу республика стат управлениетыгар үлэҕэ киирбитим. Онно киирэрбэр кини уже начальник отдела үлэлии сылдьар этэ. Ону оттон билсиһэммит ити стат управлениеттан хаҕаламмыт биһиги билсиспиппит. Ол кэмҥэ мин эдэр специалист быһыытынан эмиэ тугу да кыраны билэр киһи быһыытынан улахан табаарыһы кытта булсуһан кини миигин оттон эдэр специалист курдук көмө ама буолан сразу бэйэтигэр таттаҕа дии. Мин ити стат управлениеҕа үлэлэй сылдьыбыппын олус үчүгэйдик саныыбын. Оннуттан ол эдэр да буолан буолбатах, просто ол кэмҥэ стат управлениеҕа атмосфера гин эмиэ үчүгэй этэ. Бу эдэр специалистарга сыһыан игин руководство өттүттэн уонна бу Роберт Андреевич ол кэмтэн миигин араҥаччылаабыта диэхпин сөп. Кини онно кырдьык чаҕылхай киһи этэ. Кини карьерата эмиэ бу штат управлениеттан таххыбыта. Кини онно үлэлии сылдьан вообще бу хаҥарара, хуруйара, бэйэтин бу ханаатын дьоҥҥо тиийэрдэрэ улахан ити ол кэмҥэ обкомҥа, Совмиҥҥа, Верховный Советка аналитическая записка диэн стат управление биэрэртэ билигин да оттон ити республика руководствотыгар аналитическай записка суруйаллар, экономика балаһыанньатын анализтыыллар, чинчийэллэр. Ол кэмҥэ кини мин саныахпар эмиэ үчүгэй баҕатык анализтаан, суруйан материаллары биэрэр этэ. Ити кэмҥэ кини авторитета штат управлениеҕа даҕаны уонна бу республика руководствотыгар даҕаны улаханнык улааппыта. Ити Кини профессионал быһыытынан, экономист быһыытынан, статистик быһыытынан ынырык күүстээх киһитэ. Инньэ гынан ити сэбиэскэй кэмҥэ партия баһылаан олорор кэмигэр партията суох киһи улахан хэбээһэ урукку кэмҥэ этэллэринэн былаата суох киһи бэйэтэ өйүнэн таххыбыта. Кини ити штат управлениеҕа сылдьан Госкомцин председателин заместителэ буолбута. Онтон буоллаҕына Газплаҥҥа эмиэ заместитель буолта. Ол кэмҥэ минээх киһини оннук должностка анаабаттар этэ, тем более партията суох киһини. Роберт Андреевич Бурнашов пригласил меня на работу своим, значит, начальником отдела тогдашнего комитета по экономике и прогнозированию Республики Саха-Якутия. И затем сделал меня своим заместителем уже в будущем Министерстве экономики Республики Саха-Якутия. Мы вместе с ним проработали в министерстве, значит, в течение 5 лет. Затем он меня пригласил на работу уже его заместителем, первым заместителем директора департамента пенсионной службы, где мы с ним также проработали в течение 5 лет. Поэтому я очень хорошо знаю Роберта Андреевича, считаю его своим другом, коллегой. Значит, ну, у нас связывает очень многое с Робертом Андреевичем. Хочу сказать, что по работе, когда руководил Роберт Андреевич Министерством экономики и Департаментом пенсионной службы, нам удалось сделать очень многое для Республики Саха-Якутия, в том числе и, значит, вопросы разделения полномочий между федеральными и республиканскими структурами. Такие моменты были, значит, в нашей жизни. Мы готовили нормативные акты, которые были затем подписаны на уровне и правительства Российской Федерации, и Республики Саха-Якутия. Будучи в департаменте пенсионной службы, нам удалось сделать очень многое для улучшения обеспечения, значит, пенсионеров пенсиями. Особенно это были очень сложные годы, 98-е годы в конце, значит, 20-го столетия, когда предприятия наши повсеместно, фактически в Российской Федерации, были неплатежеспособными. Тем не менее, значит, у нас в Республике Саха-Якутия мы не допустили ни одного дня срыва выплаты пенсий. Пенсии выплачивались стабильно, регулярно и в полной мере. Ну, по тем законодательствам, которые существовали на то время. Роберт Андреевич киэҥ билиилээҕэ, экономика, политика салаатыгар уһулуччулаах специалист профессионал быһыытынан бэйэтин чаҕылхайдык көрдөрөн, норуот былааһыгар тахсан Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕар икки төгүллээн депутаттыыр. Кини өйүнэн, билиитинэн Российскай Федерация киин былааһын чиновниктарыгар сабарыйтарбакка, тэҥҥэ Саха сирин туһатыгар үлэни-хамнаһы туруорсар, тэҥҥэ аахсар кыахтаах киһи буолар. Тус бэйэтин айылҕаттан бэриллибит эт өйүнэн, бэйэтэ этэринии сахалыы толкуйдуурунан дьоҥҥо ордук чугаһа оонньуура. Роберт Андреевич дойдуга саҕаламмыт экономическай реформаны салайсыбыта. Ол курдук 1992-1994 сылларга Саха Республикатын Госбаайын дуолун бас билии управлениетын председателэ, 1994-1995 сылларга Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччыта, 1996 2000 сылларга Саха Республикатын пенсионнай сулууспатын департамент директорынан үлэлиир. В феврале этого года исполняется 10 лет ровно, как я начал работать помощником Роберта Андреевича. Значит, надо сказать, что для меня Роберт Андреевич является учителем с большой буквы, поскольку именно от него я научился многому тому, то вообще вести работу, работать с людьми, значит, вести дела, как-то вести переговоры, значит, и начиная, так сказать, скрупулезно подходить к каждому делу. Поскольку он был сам человек очень скрупулезный, очень точный, очень педантичный, значит, и каждое дело он умел организовать от начала и до конца. Умел давать точные поручения, умел давать, значит, но прежде всего это человек дает точные поручения только тогда, когда он понимает глубину проблемы от начала и до конца. То есть он хорошо ориентировался во всех вопросах. Ну, хочу сказать, что таких руководителей, как он, наверное, мало. Мало. Ну, это от того, что, как я вот сказала, он очень человек талантливый и с потенциалом. И департамент с приходом его Сразу мы почувствовали, что руководитель большого ранга пришел к нам, потому что мы раньше как-то, ну, департамент занимался, вроде бы и той же работой мы занимались и при Роберте Андреевиче, то есть назначали пенсию, собирали взносы, выплачивали пенсию, доставку организовывали. Но вот с его приходом это все как бы в другом уже ключе пошло. Хас биирдии үлэлээбит киһи бу бэйэтин руководителин хаһан баҕарар тэҥнээн кинилэр үлэлэрин сыаналаан ханнык баар руководители кытта бэйэлэрин кытта үлэлэрин тэҥниир. Ол гынан баран бу Роберт Андреевич мин хаамай өйдөөн хаалбытым диэн кини улахан руководитель диэн бу республикаҕа уонна онноор бу Российская Федерацияда буолуо дии саныыбын. Кини бу финансист, организатор уонна психолог курдук мин улаханнык кинини сыаналыыбын. Кини үлэлиир бириэмэтигэр биһи бу кыра отделениеттан холор сүрбэ 964 үлэһиттээх отделениеттан биһиги балтараа тыһыынчаҕа дылы үүммүппүт, улааппыппыт уонна структураларбыт эмиэ барыта единая пенсионная служба курдук буолбуттара. Кини республика бастыҥ тэрилтэлэрин Алроса буоллун, Якутскэнерго буоллун, өрүс пароходствота буоллун, тутуу тэрилтэлэрэ буоллуннар, бааннар, кредитнэй тэрилтэлэр буоллуннар, барыларын кытта кини тэҥҥэ кэпсэтэр, барыларын барыларыгар кини ити тэрилтэлэр халайааччыларыгар үрдээх улахан аптарытыаттаах киһи этэ. Ол иһин даҕаны буолуттан бу ити сылларга биһиги бу страховой взноһу хомуйууну олох лаппа атын таһымҥа үрдүк таһымҥа таһаарбыппыт. Ол буоллаҕына биллэн турар бу республика социальнай, общественной, политическай да быһыы бу стабильнай буоларыгар пенсия кэмиттэн кэмигэр төлөнөрүгэр оччотооҕунуттан иттэхэ туох да кистэл буолбатах нэһилиэнньэ улахан аҥаарыттан пенсиянан эрийитиллэн олорор кэмэ кытта буола сылдьыбыта. Чуолаан тыа иһиригэр. Ону бары бэккэ билэбит, бары өйдүүбүт. Оннуттан үрдээх элбэх хаҥа дьыалалары киллэрбитэ биир оннук буолуох Роберт Андреевич быһаччы иилээн-саҕалаан кини бу өй уган диэххэ уонна кини халалтатынан кини көрүүтүнэн барбыт дьыала бу биһиги үрдээх үчүгэй дьыаланы хаҕылыһыдьыыппыт натуроплата диэн бары пенсионердар урут өйдүүр буолуохтаахтар Дьокуускай куоракка манна бэйэбит маҕаһыыннарбытын арыйан тыаларга оннооҕор уһук хоту сытар улуустарбытыгар хоту оройуоннарга тиийэ биһиги ити натуроплатаны сайыннара сылдьыбыт. Хомойуох иһин ити бу уопсай федерализация процеһа саҕаламмытынан биһиги тыһынча икки сылтан ити дьыалабытынан дьарыктаммат буолан олоробут. Ол гынан баран ити кэмҥэ ити үрдээх улахан саҕалааһын этэ. Биһиги бу экономистер быһа холуйан аахтахпытына ити биһи табаары чэпчэки гынынан биэрэр этибит. Биһиги пенсия орто кээмэйин 15-18 бырыһыан индексациялаабы курдук буолар этибит. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бараннар ол чэпчэки табаарын ыллахтарына, биллэн турдан пенсионер хаамай кыһалҕата диэн ол буллаҕа диэтэ. Вот. Онуттан биир хаамай улахан кини уратытын этиэхпин баҕарабын кини элбэх халайааччыттан бу Роберт Андреевичка ити хаачыстыбата үрдээҕин чаҕылхайдык көстөр этэ. Кини тулан өрүү эдэр ыччаттар мусталлар этэ. Кини эдэр дьону үрдээҕин өйдүүр, өйүүр, эдэр киһи сайыннын диэн, үүннүн диэн мөҕөр да буоллаҕына мөхпүт эрэ киһи диэн сыалтан буолбакка бу үчүгэй буоллун диэн, өйдөөтүн диэн, инникитигэр уруок оҥоһуннун диэн, бу туох эрэ түмүктэр оҥоһуннун диэн барыта сыалтан үлэни барытын оннук туруорар этэ. Россия үтүөлээх экономиһэ буолбута улахан бэйэтин услугатынан, үлэтинэн-хамнаһынан кини норуот хаһаайыстыбатын, Саха сирин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ буолбута эмиэ. Ону таһынан баллаана Пенсионный фонда Россия Пенсионный фондатын бочуоттаах үлэһитинэн биллэр. Конечно, кини бу манна эппиттэрин курдук бу пенсионный реформа, реформа олоххо кииритигэр улахан үлэни ыыппыта, күүстээх үлэни бары, бары хайысхаларынан. Вот, ону таһынан бала, конечно, кини бу үлэһиттэр даҕаны уонна сэрии бэтэрээннэрэ даҕаны буоллун, пенсионердар да буоллун, кинилэр социальнай араҥаларыгар сүрдээх улахан оруолу уурар этэ. Кини норуот депутатынан, Российскай Федерация Советын чилиэнэ буолан араас өрүттээх үлэтэ киэҥник ыыппыта. Бэйэтин омугун таптыыр, хараһыйар, убаастыыр патриот этэ. Сахалар атын омуктартан хаалсыбаттарын туһугар үлэлии-хамсыы, айа-тута олорбута. Сахатын дьонун, сэргэтин, тус олоҕун, кыһалҕаларын сатаан булан көрөр кыраҕы харахтааҕа улахан теоретик-практик учуонай. Оны бастатан туран Таатта үллүкэммитигэр саамай уустук боппуруоһунан били бастаан бу Саха сирэ суверенитет ылыныытыгар тэрилтэлэри тыырсыы буолан турар, онно чох разреһин боппуруоһа үрдээх күүскэ турбута. Бу чох разреһин оччолорго боппуруоһу туруорбуттар бу Дьабарыкы хайа састааба киллэрэн буруйунталар туһунан диэн. Ону оройуон оччотооҕу Райсовет туруорсуутунан Урабе Андреевич комиссиялаах кэлэн ини үөрэтэн баран бу оройуоҥҥа биир бюджети үөскэтэр налогу эбэр ол кыахтаах тэрилтэни былдьаамыаххайын диэн түмүккэ олоҕуран ити билигин таатталар уонна бу чурапчылар кыттыһаннар улахан туттар онон налогу да киллэрэр бэйэлэригэр промышленнай биир тэрилтэ быһыытынан хаалбыт улахан тэрилтэнэн буолар. Иккиэнэн Милилинин Аргюлиһыттаахпын Роберт Андреевич правительствоҕа солбуйар председателинэн олорбута. Онон кини бэйэтин идэтинэн финансист уонна экономист быһыытынан ити буолугу салайар этэ. Онон ити Илин Аргюли олороммут биһиги программа чопчулуохха киирии үлэлээһиммитигэр кини практическай куратор быһыытынан көмөлөспүтэ. Онтон манна 98 сылга улуус баһылыгынан тахсан бараммын уурайыахпар диэри Роберт Андреевич депутат быһыытынан Филипп Гаврильевичтын сүрдээх кулакаптын таһаарыылаахтык үлээбиттэрэ. Как финансист, как экономист республика өҥөтө туохтан наһаа улахан эптэ. Бу НДПИ диэн налог бар эптэ. Налог на добычу полезных ископаемых диэн. Ити налогу республика суверенный боларын хаҕана били Ельцин этэр этэ туох диэн берите суверенитет сколько хотите диэн онно түбэннэрэн бэйэлэрэ экономическая выкладка оҥорон хаһан даҕаны ити ханнык да регион инник налогу ылбат этэ бэйэтин бюджетигэр на добычу полезных ископаемых диэн республика биһиэтэбитти республика баай айылҕатын запаһынан айылҕатын баайынан диэн оннук баайа диэн ити алмаас нефть газ Ол улаҕана алмаас наһаа хостоон наһаа хайдан хайдан турар этэ. Бүтүн хойус хойус кэлэн манна үлэлиир тэрилтэтэ этэ буоллаа дии Якут алмаас эттэ. Онно кинилэр ити бокуонньук Идиатуллин Амир Максимовичтыын Роберт Андреевич буоланнар Москва бэйэлэрэ туруорсаннар ити нолугу киллэрэн тураллар эбит. Ол нолуокпут билигин төннөн эрэр диэти вместе с Алроса Алросаны кытта. Экономист быһыытынан мин кинини улахан букваттан экономист буоларын быһыытынан кинини үрдээн убастыбын. Онон Роберт Андреевич бэйэтэ туох хайдах диэхэ свободный мышлениелаах киһи этэ. Кимиэхэ даҕаны ким даҕаны хаатыгар, ким даҕаны шаблонугар, ким даҕаны маннык каньонугар киирбэт. Онон уратылаах кини. Вот, ол иһин кини этэр этиилэрэ барыта эмискэччи туохтаатахха сыаналаатахха холобур киһи соһуйуох курдук эрээри ис иһигэр киирдэххэ бу билиҥҥи рыночная экономика холобур биһи атын плановай экономикаттан рыночная экономикаҕа киирибитигэр эти үрдээх наадалаах устук этэ, оннук идеялар киирэлэрэ. Онон ити өттүгэр мин ити Роберт Андреевы сыаналыыбын. Олор финансистар үбүлэһиттэрэ диэн все-таки закон хараҕынан үлэлииллэр. Оттон экономика диэн биир сокуонун хаайтарбакка все-таки экономика хайдах сайдыахтааҕар атыннык толкуйдаан саҥа балаһыанньалары учуоттаан идеяны киллэрии диэн ити холобур биһиэхэ бу постстроечный постсоветскай кэмҥэ ыарахан вопрос. Онон та кини улахан экономист быһыытынан иннэ миин мин кинини убаастыыр этим. Онон биһи Роберт Андреевичпит биһиги биир дойдулаахпыт баарыбыт ол алтан сааһын туолу этэ бу эдэр саас Вот. Эдэр саас, эдэр сааһыгар ыарахан ыарыыттан барбыта. Онуттан мин биһиги биир дойдулаахтарбыт Мэхээлэ дьоно, Тараҕай нэһилиэгин дьонноро, Кинини убаастыыр, кинини бииргэ кинини кытта бииргэ үлэлээбит республика дьоно-сэргэтэ кини бэйэлэрин өйдөрө-санаалара Роберт Андреевич курутун илдьэ сылдьыахтара диэн эрэнэ Роберт Андреевич олус үөрэххэ дьулуурдаах, дьаныардаах. Кини хасса суох киһи. Чахчы киһиэхэ убаастатар майгылаах сигилилээх, билиитэ-көрүүтэ мындыра кинини элбэх этэ. Депутат илдьэн эҥин-эҥин балаһынньа баар буолла тыл киирсибэт өйдөспөт буолаһын ону кини хайдара юмордуоххон конфликтная ситуацияттан таһааран кээрэрдэрбит. Кини биэрбит тылын мин толорор депутат уонна халааччы быһыытынан алыыбын. Хаамай главный ситиһиитэ диэханным отто кини ииппит үөрэппит ыччаттара билигин үлэлии үлэлии-хамныы ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьалларыттан баһаамай мин биир кини улахан ситиһиитэ буолар диэханным. Андреевич Нючилан сын своего времени был.